Sarong banggi sa higdaan, nagdadangog ako, huli ng sarong dandan, delikado, katurugan, pagkukundi, simong boses, silang palan, sarong banggi. Todo hataw kasabay kan magagayon na musika an mga Domingueñong kabale sa Street Dance and Parade of Lights Competition sa pagtatapos kan Sarong Banggi Festival kan nakaaging Lunes. Apwera sa indakan, nagpatiribayan man an lambang grupo sa costumes, lights, props, asin musika. Alas 5 nin hapon, kan puonan an parada, na pinunan man sa Barangay San Roque, sundo sa Boulevard kan Barangay Pandayan. Sarong banggi sa higdaan, nakadangog ako huni ng sarong damdam. Sa laog nin haros 8 oras na pagpatiribayan kan 15 grupo, hale sa 15 barangay, binistong kampiyon an Barangay San Andres. Contestant number 7, Barangay San Andres. Naiuli man ninda an Best in Music asin Best in Lights. Hale naman sa Barangay Del Rosario an Best in Festival Queen. Best in Street Dance an Barangay San Juan. Best in Costume an Barangay Santa Misericordia, na pigbisto man bilang second runner-up asin binisto bilang first runner-up an Barangay San Juan. Ikinaogma man kan dating alkalde kan banwaan na si Department of Tourism Bicol Director Herbie Aguas na buhay na buhay pa an Sarong Banggi Festival na saiyang pinunan. Digdi po, ikapahiling ta po so gabos na mga kagayunan kang kultura kan Santo Domingo, lalo na so pagsayaw, pagkanta, asin so pagkaburunyog kan mga taga Santo Domingo. May tema an selebrasyon na giromdomon, ugalion, padabaon. Proud na proud man an ama kan banwaan na si Mayor Jun Aguas sa tibay asin pagkasararo na pigpahiling kan saiyang mga namamanwaan. This is part ng culture ng banwa kan Santo Domingo, no? In Santo Domingo, we love music, dances. Siguro this is one way of na pinamana samuya ni Lolo Potenciano Gregorio is, of course, the love for music, the love for dances, the love to celebrate life, to compose, to sing and dance. Mientras tanto, ini na an ika-22 na taon na pigseselebrar an Sarong Banggi Festival, na obhetong padagos na giromdomon an kantang Sarong Banggi na sinurat ni Potenciano Gregorio na tubo kan banwaan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.